Sige, okay. Limbag na rag na malantay amin kakabsat, ket iti Diyos na kayong imbag unay sa nangaramid iti maysang nang wagwagan na iti tunggal na isa kanya tayo. Nang runa kanyatan kakabsat nga namati. Dahiti kakabsat nga intad iti Diyos kanyatay nga sirib, nga mauawatan tayon dagiti pagsasagadsad iti paspasama. Kakabsat haang umdas nga amutay ato Naawan to di pigsa nga urnong titunggal may sa kanya tayo ure kasano tayo nga ipapilit lalo ata baksin. Kaamuti ado nga kapatiran mahaansis antay nga awaten. Adi nga rin kakabsat iti alilaw ni Satanas. Sa uray na amutay nga madi, amutay yung ibagbaga ti Biblia nga haan nga dapat amutay yung haan nga maisalakan nga awaten tayo deta. Ngam anya iti pigsa tayo kakabsat nga mangsaan no awan iti naurnong tayo nga sao iti Apo. Iso nga kunakta tayo nga ulitin, naging bag iti Diyos. Tano siguro awan dati nga pandemya kakabsat, imposible no nariing tirek na tayo. Imposible no, adit na maturog na rek na tayo kat nariing. Digi kinaimbag iti Apo. Kat amoy kakabsat, deta digi kunanad ti Matthew chapter 24. Nga iti Diyos, ipakpakita nan, wenor aramidin nan, digi pa nang paababa na iti aldaw. Iti Matthew 24:22. Ket no dagita nga aldaw saan da kumanga na paababa, awan kuma itilasag nga maisalakan. Ngem gapo kadagiti napili dagita nga aldaw mapa ababadan to. So nga iti Diyos kakabsat, kasla nang isuna iti kumbaga kasla last call kadagiti namati. Nga ipakpakita iti Apo nga dati nga aldawen ket paababaon na. Tahante nga kabailan kakabsat amo ti Diyos ti kinarasi tayo. Dagi tupay nga maminsan, ipangpangako tayo kini Apo, ngano maipaay, dagi kayat iti Diyos ket Lord, ipaay ko matibiyag ko na obserbi na. Minsan garod kakabsat ket hantay nga maitid, dagi talaga rubong tayo So nga amo ni Apo dagi kinarasiken kinarukop. Iso nga iti Apo, abutan na dagi nga kinarasiken kinarukop. Ket tatata igawgaw at iti Diyos ti ima nakakabsat kanya tayo babaen kadati nga pandemya iti sa nga lubungan, dapaten kakabsat deta nga pinangring iti Apo, ikarigatan tayo kuman nga maturugen. Kasi kasla dagi panawon ni Lot. Dagi last 7 days kasla isu dato yung kakabsat. Adi panawon ni Noah kunak kuma. Kasla dato yung kakabsat. Yan dagi panawon ni Lot. Nga ka-DJ laangan kakabsat nga aldaw no hanga agdarat ket mapukaw iti biyag na. Ket kakabsat iti nakabutbutan ken nakamamak. May sa data kararwang nga kayat iti Diyos nga isalakan kanya tay ket mapukaw data awanen. Ket iti metlangarod nang ipanan iti panawon ken oras tayo nga puro kadati lasag. Awan tumet lang arod kakabsat iti awan tumet lang arod kakabsat iti pakapaypayan na deta maibati tayo met lang garod. Agsublimet nga rod amin nga dayaw, amin nga nagunod, amin nga urnong, amin nga imbannog tayo para kadeta pisikal. Agsublim tumet lang arod kakabsat iti daga. Isu nga dapat maawatan tayo kakabsat. Ken di kasla ipateg tayon, iti kumagbalin nga response tayon, tatta nagaramid iti Dios, iti kasla pangaladkad na kanya te kasla di panawon ni Lot. Dapat aggaraw tayon kakabsat. Iti expect iti Diyos nga te kakabsat nga response tatta. Haan nga DJ, mausar pa lang ti worker nga mangpilpilit kanya te haanin kakabsat. Dati DJ panawon nga bukod te nga kararuan kat talaga nga si tayon ti mangiyasided. Hantay nga urahin ng kakabsat nga iti Apo pay kaagaramid pay kadagiti sumarsaruno nga paspasama. Inangarami din kakabsat iti Diyos. Isu dato yun. Isu nga agyaman tayo, impaltiing iti Apo kanya tayo dati nga sirip ta mauawatan tayo. Kat amoy kakabsat iti sabali nga Christian group. Amo damot dati kakabsat I-share da nga rod sa Facebook. 666, wag magpatatak, wag tanggapin kasi marka ni Satanas kung na. Nagado kakabsat, amo dati dyan. Ngam dati sirip no kasanom nga kasano ka nga agurnong sirip no kasanomon nga ipatag adi nababati nga time digi sirip no kasanom kakabsat nga pagtagumpayan to digi awan kanya da nga digi matit ti Dios kanya tay tata. Isu nga dati aramidan iti apon kakabsat nga ititad na nga panawon nga sang kabasiton natda nga panawon nga ititad ng kakabsat nga agurnong tayon dapat ti response tayon si tayon itag voluntaryo kuna na ti 1 Peter chapter 4 verse 7 no nagkamali. Ibaga na di nga kwa, adi kababalin ti may isang nga Kristiyano, agbalin ko mga nanakem. Anya di nanakem. Adi kita yon iti mangipamuspusan ati kararwata yon. Amen. Aramidin tayong kakabsat di parte tayon nga
maiyabot pa di ima iti apo nga mangkwa kanya tayo mga abot kanya tayo kakabsat. Di kinaimbag iti apo nga dapat nga mariknakin makita tayo. Tadeti mo't lang arod kakabsat nang ipanan ken nang ibubuhusan tayo iti panahon ken oras tayo kakabsat. Haantay nga hanga dati iti isango tayo iti apo, iti isango tayo data kakaiso na nga kararwatay nga data ti kayat nga isalakan. Iso nga di iti urayan iti apo nga response tayo. Nga iti bawat pinangan ko may iti kararwa, kas di kakabsat. Gundawayan tayo dagijay, iti mangkun na dagijay, adi pigsa tayo nga umdas to nga sumango. Kat amoy kakabsat iti nakabutbuteng. Kadati pala nga pandemya nga naamuan tayo, amu tayo agkurang ti pigsa tayo. Kat mahaantay nga agnaknakem. Nga si tayo iti mismo nga aking bagi, iti mangbirok iti pagpigsaan tayo, no kasano ti nga agor nung iti pigsa, kakabsat iso di kunanang adon to ti maalilaw, uri kristyano. Kat amok hantay nga kayat nga mapabilang ijay. Iso nga iti apo kakabsat, dati nga aramidin na, dati babati na pa'y, nakdapay nga panawon ko na iti 1 Peter chapter 4 ba ajay? Nga, deta nakda nga panawon ko na, usarin yun, para yung ti pagayatan ti Diyos. Kakabsat, anya pa'y iti hantay kag na nagunod, no tutuusin, nga dinawat tayo ti apo. No tutuusin, imparaman na aming kanya tayo, dagiti kinayat tayo, hinangat tayo, pangarap tayo, ambisyon, intat iti apon kakabsat, tapos dati natda pala nga panawon nga itid na kanya tayo para maisalakan ta kararwa tayo, kat 50-50 ti kalagayan tayo. Kaya tayo palang kakabsat nga usamin para ibukod tayo nga kayat. Si apo ko nana, imbaga ni Pedro, takpakaasidin ko nana, datanat da nga panawon, usarin yung ti pagayatan ti apo, anya di pagayatan na kakabsat. Usarin tayo datan nga agurnong gen agpapigsa ti kararwa tayo. Amo yung kakabsat, di yan ti istorya ni Lot. Amo yung ti kalagayan ni Genesis chapter 19. 50-50 adi kakabsat, maisalakan para saan ni Lot ijay. Ngam gapo nga rod, ta impapi, adi pinangpilit iti apo kat nakisabay isuna, wano, adi response na kakabsat kat kwa, nakiayon ka di kayat iti apo, iso nga no apay nga isalakan. Kasi kung na di ang helidi, nga no hangkang agtalaw, baka hangkang nga makalisi ko nana. So, at dati tendency na kakabsat, nga mabalin pala nga maisagmak, kas di kinyate tatta. Haan nga garanti kakabsat nga nabayag tayo, haan nga garanti nga nakaurnong tayo iti adu nga sirib, haan tapno ibaga tayo nga maisalakan, haan no dati panawon nga iti just kanya tayo kakabsat, tapno masigurado tayo ibuson tayo dato yan para iti panangbiro ken no nya dadi kayat iti apo nga no kasunod tayo nga isagana dadi kararwatay nga sumango taulitin mi maning kakabsat hanga asi iti great trib isang nga imbaga na great trib kakabsat great tribulation dakkel nga rigat, taapay, rigat di nga hampay pulos nga napadasan tintero nga lubong. Kat awan iti makalasat, uri may isang alasad ko na iti Matthew 24. Isang nga ti kinaimbag iti Diyos, tatangtinglin na palang kakabsat, dajar aramidin ni Satanas, nga piliton na uray dagiti namati, nga alilawan. Aramidin tayo nga rudmatan, dajar pamuspusan, nga agnaknakom tayon, nga mangibiro iti pagurnong tayo kakabsat iti pigsa. Tabarbaring lang ko nangarod na Apostol Pablo no magugod tayo di pan nakaisalakan ng amoy yung kakabsat tinagmayat ijay iti promesa iti apo no salimot-mutan tayo lang matkit di aramidin tayo aming nga parte tayo nga ikarigatan tayo uray na sakit nga ado dagiti maibati tayo uray na sakit nga dagiti maisakripisyo tayo kakabsat ipanunutan tayo ibati tayo iti dagadeta kat iti sangwon tayo agnanayin nga biag agnanayin nga ragsak agnanayin nga namay Deji latan kakabsat ipang liliwatay kumatirik na tayo. May mayat di biyag na awidan tayo. Ngan di biyag nga inurungan tayo tilubong. Taputan ibati tayo lang ati kakabsat kas di sinanakem. Panpanunutem di awidam, panpanunutem di lasking, panpanunutem di agnanayon. Kas jayan ti pangpudpud tayo kakabsat tirik na tayo. Tapno di minsan panagsarimaddeng tayo, minsan di kasla doubt tayo na ituloy tayo pa ba dato, no kaya tayo pa ba, maikat di kakabsat. Di panunutan tayo, di awidan tayo nga biyagkat, di kakabsat, agnanayon. Kat at the same time, panunutan tayo kakabsat, no hantay nga aramidin ti part tayo, agnanayon naman nga, dusa ken tuok. Nagtuok tayo lang nga rin ituin kakabsat, nagtuok tayo pa jay, sa bali nga biyag. Amen? Iso nga di kakabsat, tururayin iti apo nga response tayo. Kat agyaman kami mat kakabsat, di panangaramid yung iti pamuspusan para iti kararwayo, ta agpapada tayo kakabsat nga mabenepisyoan. Sino tinangimula daytoy, isunan tumot lang iti mangapit. Amen? Ay bagar nga malumte amin kakabsat, ket sakbay tayo kakabsat nga, denggan iti mensahe iti apo, ikumite pa lang dati nga aramid tayo, tapno iti Diyos, iti makimaysa, iti tumunggal may sa kanya tayo. Agtakder tayo nga rin kakabsat. Dawate ka ni Sister Sofia kakabsat, nga iso na iti mangidalan iti pananglukat nga panagkararan.
din tayo. Malakayat, kinhan nakabalin nga Diyos, amami nga kailamitan. Apo, pagyaman kami, hindi kinawakas yung kanito. Tingka man nila ako, imparabol kada kami. Nga nakapagtitipon kami, Apo. Nga, inikat mo, dagijay Apo bangon me. Agyaman kami, Apo, ta uray no. Kasla, nakabaybayag ti panaggaraw mi, o Apo mo. Patuloy nga kunkondinsirin na kami, Apo. Patuloy nga ikabkabil mo dito rik nami, dijay sarigagay, Apo, nga itultuloy mi kuma. Ti magna, Apo, itidalan mo. Apo, sakbay ka din agtultuloy dito yung kami adalan, dawatin mi kuma, Apo, nga pakawanam, dagiti basol mi, nyaman dagiti makitam tinagulig mi, Apo, dawatit ka di o Diyos nga, dalusam, babae na, Apo, iti man nakabalin nga dara na po mi, Jesus. Apo, kadagito'y nabatin na Apo nga gundaway, tulungan na kami kadi, papudutom kadi, Apo, tinapukaw nga barani. Sublim kadi o Apo, day takatipakpakasin mi ka. Tapnon ti kasta, Apo, magunod mi kadi, Apo, nga uray no baskitlaan, day nga panawinin kat, mapatangkan mi pahay, Apo, mapakirig mi pahay, day rik nami, Apo, day pamati mi ka. Alawin o Diyos, agyamang kami nga rod, bendisyonam nga rod, Apo, dagiti sasaum ita, ngayon kami dinggen, tulungan na kami, kat di na kami kumaapo baybayan, anyaman digiti pan nakabalin ti kabusor, nga mang distract, Apo, dahito ngayon kami panagdingig, Apo, itinaga ni Jesus, galutan mi, babayan ti pan nakabalin, itidara na po mi Jesus. Alawin, Apo, ti Santo Espiritum kumangarod, Apo, ti agturay ka digiti panunot ken puso mi. Apoy sublimin ti dayaw gloria ken panagyaman tapupam dagitoy dagiti ti dawat ni tinaga ni Jesus. Amen. Sakbay na nga ituli man ni Sister Sang Kakapsat ta isunat ti preacher nya. Nalipatak lang amin nga naikwata tay ken Katrina. Kas lamang tadlak man lang titan kabasit ka digay. Ada kami na tuliton man. Sayang lang ta DJ namin first time. Kami matay amo no kasano iti plaster DJ nga seminar sa Trupon. Kidaan nyo man din, rigat tayo. Hantay pa simsimrot yan, ti. Dakkel nga rigat yan, agpakpakarigat tayo. Amo iti nagseminaran mi, true phone lang. Tapos nangaramid damot yan iti kasla speaker na. Jay, babaan di jay, walang di jay, data pa nag, cellphone. Kat amo yung kakabsat, idikal man kung kunak, habang agdengdeng nga, kunak kat Apo, kunak, kastuyan, di kalagayanan. Kaslahan ko ma-imagine nga dumanon tayo di punto nga kastoy. Kasi kuna ni Brother Henry 50-50 nga talaga nga masyurnan kikita tayo pa yun saan. Kasi iti assure na kuna na ti pasamak pa yun kuna na umulilo tayo. At tan kakagsat amo tayo matligyan ni share din na minsan. Kasla ko makadayto yung mangyari tata. May bagbagada nga preparation di yung vaccine. Yeah. O, kasi sure na talaga di kalman. Nga di yung vaccine talaga, haantay dapat awatin eh. Ta, di nga vaccine, kat automatic di nga panggipit. Iti, kararwa tayo. Kasi, buong mundo aja nga, no travel, no vaccine, no travel. O, kasama di 16 articles, basa na amin di kalman kasi naisam-sami na kanya, amin nagilayan, kakapsa, nagadado ti haantay nga na waya, nga garaw, iti kaya tayo nga garawan, uray no nyaman, deta pang physical nga kasapulan, hantay na kawaya-waya, na anin, ti katapat na di no kaya mo tinawaya, iso di awatan di vaccine. O, kat dati time idi, nga sineminar mi jay Bulacan ata, nga data vaccine pa kit di talaga nga mercy killing ata. Alangan nga ibagada data. Yung data ti trabaho sa tanan. Sa apay nga tangan si papalubos ni Dios. Nalpas di grace ni Afon. Nalpas di grace yun. O basbasol ti Kristiyano atan, basbasol ti tao daytan. Tay pakaawat na mo te. Manunga tawon nga nay pakaawat ti sao ti Apo. So nga basolin iti Kristiyano atan, basolin ti taon. Pahanda nga inya pura, anda inggagaed, sa halit inggagaed ti tao. Lumambay kan kanan mi bagata, kami lang kayat mat nga dati kasla masaktang kayo kumamat, una dati kasla sarimad din kumakarit nayo, nga madiyo kayat ton, tas ya, mi lang kayat mangyari aja. So nga lamlamuyutin mi pay pangibagami nga awan pagtaksan na ta nagbiro kung kunami. Basta hantay lang kumamot unay nga buhusan dita.
ta deta kararwa tayo, panunutan tayo may sa, ket no magsatan ti angis mo dito rabaw ti daga, awa mo sa bali pa naman, kanto makasublin ko na mapantay ti lugar, mahantay to pulos makasubli dito yun. Ket dagay umawat ka deta, ken dagay hangay mawat, pare-parehas matlangan, may sa ti papanan, matay tayo matlangan, amin. Ket data ti rugruginan, ngano sumrek data vaksinen, sigun di ko ng Brother Henry, 1.5 to 2 years. Uray mo't di ka anak ni Sister Nenit, na ibaga ni Sister Nenit niya. Di ya di to gigaraw. Kuna na nga 2 years, may prepare da. So, ti may isa lang panunutin nyo na, hanga normal ti biyag tayo. Makita yun, mat. So, nga nyo normal ko na data. No, apay nyo, apay nga agpe-face mask tayo. O, hantay nga makapantakwan, on face mask. Yeah, distancing. Dati, umatay tayo eh. Numampay, makagatang tayo tatang, yung kitaan, asla di pa panay dito gigaraw, naggadayo, oray di bangbang ko kadagwa, naggadayo. Mas lumala data. Tinakabut-butang nang tayo nakaurnong pigsa. Mas lumala pa. No tatang, maribrigatan tayo, maliplipit tayo. Takitaan nyo, ni senior citizen na, nga mabalintik kalubon, kung kuna tayo. Ni awan tayo face mask ko, ala, nalipata, kung kuna. Mas na ilit to data, mapasamak, ti sumarunong tayo. Ba't kasi nun, awan pigpigsa tayo, ti kararwa. No tinapapigsa lang, dahil lasag, napasalon at mo lasag, awan to maitulong na atan. Awanin. Pinapigsahan, ti pakinakam, dahil ti sangwan tayo. Kit no awan pigsa, tinakam mo, talaga bumigay ka, kasi jay, vaksin, aglalo ni, adadi kita mausang nga anak, ang puko, nagsangit da, no awanin iti makan. Kasanon di pigsam, nakaurnong pa ka din, tatlo kayanam nga iturat. Minsan, ni Apo, agbalino daduma nga laplapod tayo, dagita apo ko dan anak nga hantay makpakpakan karwa tayo, dahita lagot tayo dita, apa, sigan tumangan bunga na ata, apa, masim priority mga jay, lumampay kailangan kuma, pero buti pa, dagiyan anak, wano apo ko, masave da digita, ta innocent, kasano king ka? Hangga nagsirib hangga nagpadala, hangga man lang nga nagpanunot, nga daytoy kat kararwa nga, pero innocent ket siyak tata, sumangon ako rin ako. Minsan nga naging masirib din ako mga Kristiyano. At adi na mama, takabsa. So nga tatanta, dapay lang grace tayo niya. Sila pala nang tadnya pag isang kabasit. Tapos pasan kuman. Oh. So ulitak man di sineminar mi. Hantay dapat awaton na dyan. Siguraduan, uri siyak mo talaga, tanayadal nga buti niya. Siguraduk talaga aja. Sigod din pa kauna na ilin. Kahit hanga normal aja nga vaksin, abay, buong mundo. Kenhan nga malinaw tatan ti pastar iti gobyerno ta adu dagi jay sikre-sikreto. Ket amoy ta kabsat may salang ti pasungadan tayo. Dahil pang tatak ni satanas kada tayo tapno kukuana tayo. Di jay lang awanin, di jay ti paghandaan. Ket saren na panggipit na dito pakatakulan ti lasagmon. Ora glako kanto ti mais kada pagay hanggang makalako kasi mo di baksin. Inta di munisipyo, inta kwati title mo wano ka hanggang awon may bueno saan ka mga alam padala, awang mati vaksin mo, maalam ka di padala. Dito'y tatan, ti pakakitaan, no sino tayo di sango ti apo nga nangawat. Minsan, nakasaksakit kini apo. Nakaslay na ayam di nakadungang Kristiyan. Tapos nakarugurugit di unag, ureha nga makita sa udeta, pero ti Diyos, yung nga lingid. Sunawan pigsa, ure edan to dagi jay. Kwarta nga dagi ta, awan at awan mo, vaksin mo. Paadal ka, vaksin. Kasano tayo nga sang hundero kata. Kata, maikutot, makamabalin sari. Kit no dahil isang kabatkit, kurang pa'y. Manulap tinangan tayo tina-espirituan nagbasit lang ang daras. At syempre, hindi makikontak na kini. Ako makukontak ko ni Star Jul. Tagandan tanto man kasi. Syempre, isuna mo tiyo kuray. Kata, syempre, dito'y tayo. Kit no, dako mapanakabalin na noon, Star Jul. Agi-open kay kadeta, balayo ta, ijay tayo. No, hanga, mabangbangan na nato. Mabangbangan siyempre, no? One Star June. Kasi sayang. I-grab tayo kumana. Nga nga niya vaksinin na karsat. Magbag na talaga. Magbag na tigulang. So, dahil dyan, talaga, hantay dapat awatin. 100% ko ng babarantin. Hantay dapat awatin. Kumusta ang digit ipagtransak mo? Di dyan, hindi na kang amakbata. So nga, ure pensyon ka ti kwarta. Amo maala pensyon mo. Ure for pista. Amo maala. Kasi vaksin mo. Data, dagita apo ko, dagita anak, dagita kasapulan da. Awang mati, vaksin.
Sano nga kayanam deta? Deta di jay lasapan tayo. Nga daytoy di jay linasap ni Jesus idi sakbay na. Idi nagkararag di Garden of Gethsemane. Kunana ama nakahanda na kun kunana. Oh, dapat kasjay tayo. Anya ti nakahandaan na. Di jayen magaposisyonan tapos parigaten da. Di jay ti pagnaan tayo. Apay. I-purify na tayo ti Diyos no sino man di makaiturod. Isuna ati may salakan. Lasag mo lang mo di torsyod da. Ngayon ti pang torsyod na lang amin deta. At mabayag. At adi nga ro. Tanta ka ikan ti makan. Urak sang tangit tapo kung kada anak mo. Tapos minsan di ti masyado nga nagtutukan. Nagado nga Kristiyano. Nagado na absenan tayo. Kakabsa. Iti panagadal sa uti ako. So, dapat i-cop up tayo kumaratan. Katan kuman. Ulitak man yung kakabsa. Asakbay kong patakbo rin sa tarsang. Nung kumawa ni Sister Julie, sino kanya yung tibalay nga pag-uumungan tayo. Dapat mapantayuan mo dyan. Dapat magagal tayo. Yay. Ikasin nyo kami hindi kwan. Hindi lutuan nyo lang. Marianda. Nakabag-Bible study tayo. Timanong nga daras na dito. Awan nga rin hindi. Tapos lang isip bang-bang. Yan. Nakabsat. O, sige, iyawat ko nga rin din tarsangan nakabsat. Tultuloy tayo kabsat, iti sa iti apo ngayon tayo nga pagdiin na danan. Kabsat, na yung mga malum, iti tunggal may sa kanya tayo. Sakbay na nga, yung tayo iti yung tayo nga adalin. Awisin kayo man kabsat dito, Hebreo chapter 2, verses 1, naging gana iti verse 3. Kuna na dito kakabsat, iti sa iti apo. Gapuna, rebeng tayo aregtaan nga imatangan, dagiti banbanag anang nagan tayo. Dilakit pamayayos tayo, amayadayo kadakwada. Panuti sa anay sa gapo kadagiti anghel, natda asititibker. Ket amin abasol ken kinasukir, inawat da iti may tutup asupapak. Kasanun to ti panaglisi tayo, no di tay ikan kano iti kastaunay nagdakkel apakay sa lakanan. Manipod ka kabsat, nang rugi tayo nga namati. Nubilangan tayo ti kaadun iti sao iti Diyos nga, padto palang idi kakabsat. Dengdenggen tayo palang idi kakabsat, dagito nga paspasamak. Amen? Kasla nagadayo nga mapasamak kakabsat. Adagarod iti mangmangag ko nga kunkunada, hantay madanon dagitan. Matay-tay tun, dagijay to, ap-ap po kun, ngam tatta magulantang, taapay, naabutan. Iso nga kunana dito kakabsat, iti sao iti apo rebeng tayo nga regtaan nga imatangan anya di ket nga saon dito imatangan kakabsat matmatan tayo awaten tayo nga nalaing usisaan tayo nga nalaing kakabsat sa apay di sao iti Dios kakabsat nga nangagantay idi agpapan aging gana ita isu lang nga isu nga anya di kakabsat kunana toy di supapak iti Dios iti panagtulnog tayo iti panangrugi kas di mat lang ti supapak na iging gana ita. Kat di ko nanak toy, di mat supapak iti panagsukir. Dagi di anghel ko nanang arud pay dito kakabsat. Kas di tumot lang. Kat iti nakabutbutong dito kakabsat ko nana. Iti verse 3, kasanun to iti panaglisi tayo no di say ikan kano iti kastaunay nga kadakkel iti pakay sa lakanan. Anya di ko nana dito kakabsat. Kasano ti panakalisi tayo apay. Kakabsat manipod pay idi no basaon tayo iti Biblia. 2 Peter chapter 3 verse 9 kunana iti Dios saan nga namayamay iti karina. Ngahan na nga kayat nga uray maysa. May sagmak no diket di kunana jay agturong da kumaamin iti panagbabawi iti pakay sa lakanan. Ngarod kakabsat no awaten tayo iti Dios haan nga nagkurang nila. Awan pagkurangan nan kakabsat. Naaramid na aminen apay. Manipod iti panangrugi iti lubong agpapan nga aging gana kadagidi imon una nga namati aging gana kakabsat nga inted na pay ti kang runaan ken kapatgan kanya na nga ni Apo nga Jesus tapno lang kuma magunod tayo ti pannakay salakan tapos kunana nuhantay nga ikan kano kasano ti pannakalisi tayo di nagdakkel nga pakay salakanan apay nagdakkel kakabsat kunana iti Biblia awan iti sabali nga tumukad yan ti inyawat na kanya tayo nga patumbas iti pannakay salakan tayo siya sino DJ kakabsat ni Kristo indaton na DJ tapno magunod tayo lang inaramid na amin kakabsat nga paraan ken pamuspusan tapno mawayaan tayo lang maamuan tayo ti kinapudno mapagnaan tayo daytoy ket may sagana tayo kumaday di kararwa tayo tapos kunana
kasano ti pan nakalisi. Anyan to kano kakabsat ti may rason tayo. Put amin nga paraan, amin nga wagas, amin nga pamuspusan kakabsat ket inaramid iti Dios. So nga kakabsat daytoy ti intay nga adalon. Anya kadi talaga kakabsat iti kayat iti Dios sakbay nga dumteng iti dakes nga aldaw. Tapno daytoy kunanatoy nga supapak uno di mabalin nga maaramid kanya tayo gapu iti hantay nga panakikan kanukot maliklikan tayo kakabsat. Nangagan tayon, ken kanayon tayo kakabsat nga mangugan iti mano nga daras na intay nga panagad-adal. Ababa ken basitin kakabsat iti tansa. Kaasi lang garuden kakabsat, palugit lang iti Dios, pawayway lang iti Dios kakabsat daytoy nabatbatin. Tapno kamakaman tayo kakabsat, ikamakan tayo daytoy kararwa tayo, sakbay nga dumteng tayo kadayjay nga aldaw. Sa apay kakabsat, daytoy nga mapaspasaran tayo, nakita tayo siguro kakabsat iti tinakder iti pamati tayo. Nga naibagay idi na minsan no, daytoy siguro kakabsat dayjay nga dakes nga aldaw. Awan uray may sa kanya ti kakabsat nga makatakder. Han ko nga husgaan ti tunggal may sa kanya ti kakabsat nga masarning tayo. Ti babasit lang nga napadasan tayo kakabsat, binmigay iti emotion tayo, iti mental tayo kakabsat, nagduado tayo iti apo, amen? Mangipaneknek kakabsat nga hampay undas di pigsa. Kurang tayo pa'y kakabsat, kadayjay nga dakkel wenno dakes nga aldaw nga kunana kakabsat. Ketatatek ikan na tayo kakabsat, anya nga rod iti panggap iti Dios. Anya talaga kakabsat iti kayat na kung mga aramiden tayo. Tapnon, makatakder ket maliklikan tayo DJ kakabsat. Tano, kahit ko lang kakabsat nga ulitin. Lagi pun tayo kakabsat, iti istorya iti Biblia. Iti sangalubungan, iti panawon ni Noe. 8 lang kakabsat nga kararwa. Iti nakapagtagumpay. Amen? Iti panawon ni Lot kakabsat, may nga syudad DJ nga nalawa dakkel, taltalo lang nga kararwa. Mismo pa'y DJ kapamilyada, haan kakabsat nga nagsalakan. Numapantay kakabsat kadagiti Israelita, hundreds of thousands kakabsat iti nagruwar nga Israelita manipod ijay Ehipto. Yung kakabsat, duduwa lang nga kararwa ni Jose lang ken ni Caleb tinakadanon. Iji kanaan. Manipod kadagiti naggagapo ijay Ehipto. Kasjay ti karigat na kakabsat. Kasjay iti kahigpit na no, dangadangan ko madaytoy. Kasjay ti katindi na kakabsat, no apay nga ko na iti apo, saganaan kayo. Inyapay kakabsat, iti panahon ni Jesus Christ. Rinibrebo iti simursurot kanyana, iti namati kanyana, di ba? 3,000, 5,000. At dapay garod 70 minor nga apostol na adalan adun kakabsat iti naimatangan da adun kakabsat iti napadasan da ken ni Kristo ngem apay kun ana jay digit 12 may laksid pay di may sa 11 da lang ket narod nga sawon kakabsat tapos ikumpara tay ti bagitay tatta kakabsat nakita tay kadi ni Kristo naimatangan tay kadi kakabsat ti pan nakabalin na ket basbasaon tay lang met dengdenggen tay lang met kakabsat tulong lang ti Espiritu Santo kanya tay nga mangipakpakaawat mangan-anag kakabsat iti ebanghelyo amen ket DJ ti rigat na kakabsat isu nga anya ti kayat iti Dios gayam kakabsat sakbay nga dumteng DJ nga aldaw daytoy kakabsat iti awan kadagiti tattao nga napukaw nga isu iti kayat iti Dios ko mga maikkat met kanya tayo ket masuktan ko ma anya DJ kakabsat, daytoy DJ kunanap ti kakabsat. No lagi pun tayo DJ binagaan ni Lot nga manugang na kakabagyan na kunana DJ. Awan kakabsat iti pamati da. No diket di kunana DJ iti sao nga nangngegda kunana siguro kakabsat basaon tayo Monday ta. Genesis chapter 19.
Kunana dito kakabsat. Verse 14, kunana kakabsat. Basahan tayo verse 12, kunana dito kakabsat. Kat dagiti lalaki kinudadaken ni Lot, amo tayo dito kakabsat nga istorya, idi papanawan dagiti anghel ni Lot. Ijay Sodoma ken Gomorra. At dapay sa bali ken kaditoy, manugang alalaki ken anak mo alalaki ken babae nga anak mo, ken uray siya sino nga addaken ka iti ili, ipanaw mo ida ditoy disu. Tapukawen minto daytoy disu, gaputati ariwawada, pimmig sa unay iti sango ni Jehova. Ket ni Jehova imbaon na kami tapno pukawen mi ida. Ket ni Lot pimmanaw, ket kinasauna dagiti manugang na, anang asawa kadagiti anak na ababai, ket kinunana, bumangon kayo, agtalaw kayo itoy adisu. Tani Jehova pukawen nanto iti ili, ngem inawat da, akasla, mangrabraba. Daytoy kakabsat, iti kaaduan nga tao gamin, uray pa'y Kristiyano kakabsat. Masyado tayo nga living by sight. Medyo kunana dito kakabsat binasa tay tatay, iso nga kunana, rebeng tayo nga regtaan nga imatangan, dagiti banbanag nga nangyeg tayo, taapay kakabsat, kasapulan tayo dito kakabsat, iti pamati. Daytoy di awan kanyada kakabsat, iso nga kayat iti apo daytoy kuma iti haan lang nga mabangon kanya tayo, no diket di ba? Ad-adalin ti kakabsat di adda iti magtengan tayo wenno maragpat tayo nga antas iti pamati tadayta iti pigsa tayo wenno kirid tayo nga mangtagumpay wenno mangdaig dayto kakabsat nga lasaten tayo. Amen. Ngem anya di kunana ti kakabsat inawat da nga bareng-bareng. Di pangrugyan iti pamati da ko makakabsat nga mabukol nga isu iti sao iti Dios. Di kakabsat ti linaglag anda. Inang angaw dalan. Ket minsan kakabsat kastoy iti kalidad iti nagado nga tao uray pa'y Kristiyano. Nga anya dayjay kakabsat. Satay lang aggaraw no makita tayon. Satay lang aggarawon no adad taditan. Amen. Dayjay garud nang ngagan tayo. Kan kanayon nga mayad adal kanya ti kakabsat nga dagitoy dagiti pagilasinan. Ngem idi kakabsat adda pa lang iti China. Nagadayo pa lang iti Pilipinas nga mapasamak dayta. Agayab tayo kakabsat iti gawain nagrigat. Amen? Kasla si tapay iti mangipilit nga alan agadal tayon paninabayag hantay nga nagdenegen, hantay nga nagbasa manin, hantay manin nga nakaamuti sa uni apon, kas jay gamin kakabsat ti tao. Uray pa'y Kristiyano, nagsakit man kakabsat ngam dayjay iti agpayso. Kasla no makita tayon, no mapadasan tayon, isu aggaraw tayon kakabsat. Ngam into no awan manen. Kasla makalipat tayo manin kakabsat. Kastoy lang kakabsat dagiti Israelita. No apay kunana handa nakastrik iti Kanaan, apay kakabsat. Manipod Ehipto na padasan da iti pannakabalin iti Dios. Aging gana kakabsat iti letang ngem apay. Nyati ko na iti Apo Hebrews chapter 3:18 aging gana iti verse 19. Handa nga nakasirrek iti Kanaan, gapu iti kinaawan iti pamati da. Addaman pamati da kakabsat yung nagbasitan. No kasapulan da iti Apo sige mamati danto manin kakabsat. Into no awan manin kakabsat iti kailangan da iti Apo awan manin. Iti nakasaksakit pay iti Dios kakabsat anya iti kunada. Impan na kami dito ilatang kunada iti linagip da iti binirok da kakabsat. Dagijay nag-iimas nga napasaranda. Ijay Ehipto. Tudno nga dadjay dalet ang kakabsat ng tipuso da kunana. Adjay Ehipto. Anya daytoy kakabsat kuna iti Dios. Minsan kakabsat, mas iti napatag kanya tayo, mas iti kamkamangan tayo, mas iti pagpinpindiran tayo kakabsat, haang nga dayjay kari iti Apo, hanga dayjay kakabsat promesa iti Apo, minsan kwarta, minsan dagito makitkita tayo dito'y lubong, minsan kakabsat sirib iti tao, kakayahan iti tao. Samantalang kakabsat, puray man pa'y idigos mo iti alcohol, no ipalubos talaga iti Apo ngag-COVID ka. Apay agda do doktor kakabsat nga, specialistada pa'y. Amen?
Gapugarod kakabsat. DJ awan iti pamati. Minsan kakabsat kasjay. DJ living by sight. Masyado tayo nga nakafocus ito yan ti makita kakabsat. Hantay makikita kakabsat DJ. Kapakanan wano mangyari yan ti kararwa tayo. Dahito iti makagapo kakabsat. No apay nga adu iti haan nga agbaligi. Adu iti may sagmak. Iso nga rod nga kayat iti apo. Nga suktan tayo. Sursurwan ti kakabsat. Iti agbiag iti pamati. Padaytan to kakabsat iti armas tayo. Kempigsa tayo. Nganya kakabsat. Iti usaran tayo to dita. Di pan nakabalin iti apo. Iti usaran tayo to dita. Sirib to iti apo. Iti usaran tayo to dita kakabsat. Di jay. Panagbiag tayo iti kinaanos. Panagbiag tayo kakabsat iti pan nakapnil. Panagbiag tayo kakabsat nga. Tagpulan. Tapnuhan tayo nga. Awaton di marka nga katukad DJ kararwate kakabsat. Amen. Kat kasano kakabsat. No nasanay tayo mo't. Nga, iti pagpinpindiran tayo. Iti asahan tayo. Iti kapkapten tayo kakabsat. Iti pagbibiyagan tayo. Dagito lang pansamantala. Wano dagito kakabsat. Adda nga makita tayo. Adda nga nagunod tayo. Adda kakabsat nga naornong tayo. Kat kunana DJ kakabsat. Sakbay mo nga. Ma-avail dagita, anya iti kunana, katukad na palang, kasukat na palang, ket, marka. Amen? Di awan tumot lang kung natatay ti kabsat tay tatay. Hantay mo't lang mapakinabangan. Hantay tumot lang mausar. Iso nga kakabsat, daytoy puma iti ibagbaga iti apo. Daytoy iti panggap kakabsat, iti basit, ken ababa nga tiyempo nga iti Diyos. Dayjay kakabsat, may sanay kanya tayo, may ruwam kumakanya tayo kakabsat. Nga anya dayjay. Haanin nga dagita, iti pagpindiran tayo. Haanin nga dagita iti pagbiyagan tayo. No diket di kakabsat. Iti pagsaramot kadan tayo kakabsat. Iti pagkaptan tayo kakabsat. Iti Diyos. Iti sao iti Diyos. Iti panakabalin iti Diyos. Kadagijay. Kari iti Diyos. Tauray awan dagita kakabsat. Ibagbagatay nga rod. God is in control. God is overpower. Kung kunatay kakabsat. Kat man di tayo matkayat nga padason. Kasano tayo garod kakabsat nga mapanasnukan. Amen? Isang arod nga ilaslasat na kayon kakabsat. Iti Diyos kadagita babastit minsan. Nga tuok tayo, rigat tayo, kapadasan tayo kakabsat. Maawanan tayo kadagiti. Para yan ti physical tayo tapno kakabsat. Hanga dagita tikitan tayo. Hanga dagita ti tarayan tayo. Hanga dagitan ti asahan tayo kakabsat. No dikit di iti Diyos. Iti pan nakabalin iti Diyos. Ken iti sa una. Tanya di ko na nakakabsat. Di naisao idi kadagiti anghel. Isumot lang iti sa utat ta. Nga manamnamaken. Maputputan tayo. Kanya si ko na nakakabsat. Lucas chapter 1 verse 37. Awan iti Diyos nga. Awan ti sao iti Diyos ko na di kakabsat. Nga awan iti kan nakabalin na. No diket di kakabsat. Amin nga sao iti Diyos. Man nakabalin. Matungpal nga matungpal. Maaramid nga maaramid. Minsan kakabsat lang anin. Ti ayan ti kurang na. Ayan kakabsat iti. No apay nga hanga. Agtignay iti Diyos. Minsan. Datayo iti ayan na. Kunanang rod inaramid amin iti Diyos na paraan. Inaramid amin iti Diyos na pamuspusan. Si tayo lang kakabsat iti agkurkuran. Amen? Iso nga kunanat to'y anyan to iti may rason tayo kano kakabsat. Awan. Awan to pulos kakabsat. Tadi di kapapatgan nga pan nakaisalakan ni Kristo. Inyawat na kakabsat kanya tayo. Nang ipakita ko na nang rod ijay. Iti ulidan nga dapat tayo nga pagtuladan nga panagbiag. Naan niya day kakabsat. Iso day bagbagatay dito. Panagbiag. Iti pamati. Kathaan nga kadagiti makita. Anya kadti ko na nakakabsat. Kadagiti haan nga makita ko na nadyan. Matagi nayunda. Ngam dagiti banbanag nga makita ko na nadyan. Agpatingga. Mapukaw. Maibus. Saan nga mataginayon. Kat mo dagita kakabsat. Iti put-put-putan tayo. Sarsaramot tadan tayo. Mapukaw tayo. Amen? Ngam no iti Panginoon namaan tayo kakabsat. Dagiti banbanag nga hanga makita. Dagiti karkari. Dagiti maaramidan iti Diyos. Syerto kakabsat. Makapagtalinaod tayo. Wano, makapagtuloy tayo.
Amen. May sapay kakabsat nga makagapu. Nga kayat iti Diyos nga liklikan tayo. Tapnuhan tayo nga may raman nga mapukaw. Kunana dito'y kakabsat. Dito'y lang panawon ni Noe, ken panawon ni Lot. Lucas chapter 17, verse 26, aging gana iti verse 28. Anya dayjay kakabsat. Dayjay ababa nga tiyempo kakabsat nang ipananda. Nang yusaranda kakabsat. Kunana dyan, no basaan tayo. Ket no kasano iti naaramid kadagiti aldaw ni Noe, kastantumet kadagiti aldaw ti anak ti tao. Anak ti tao kakabsat awan sa bali ni Apo tayong Jesus. Tatta nga tiyempo day ta kakabsat. Tatta nga panpanawon. Ken iti mapasungad pay. Kunana, manganda idi, aginumda, mga sawada, ken makiasawa da, aging ga iti aldaw nga isiserek ni Noe, iti daong. Ket imay ti layus, ket pinukaw na, amin ida. Kastamet, pinaaramid kadagiti aldaw ni Lot. Nanganda idi, aginumda, aggatang da, aglako da, agmula da, agbalay da. Ngem idi aldaw nga irurwar ni Lot ijay Sodoma. Nagtudo nanipod langit, iti apoy ken asopre, ket pinukaw na, amin ida. Anya kakabsat, iti ubraon da. Ayan kakabsat, iti panawon da. Didi bastit nga tempo nga inted iti Diyos. Kakabsat, makita tayo ditoy, iti Diyos, kaya't nakuma talaga nga may salakan iti amin. Taapay, uray pa'y kakabsat, kunanan, may karin nga magunaw, no may sagmak didi nga lugar, iti Sodoma, kastamotin kakabsat, iti panawon ni Noe, iti buong mundo. Ngam nang ted kadi kakabsat, iti Diyos pa'y iti palugit, sakbay na nga aramidin dayjay. Amen. Ti panawon ni Noe kakabsat, nang ted iti pitungal daw. Nya pa'y kakabsat, kunana ditoy, di panawon ni Lot, kunana sakbay nga pumanaw ka, nya ti kunana mapanka kadagijay. Asudagkin ka, kababagyam, dagidi napatag kanyam, dagijay, mahal mo sa buhay, kunana dito'y kakabsat. Kahit na nga saun, hanga kayat iti Diyos nga adda iti may sagmak, hanga kayat iti Diyos kakabsat nga adda mapukaw, ngam anyan, kunana dito'y kakabsat. Aging gana nga simrut ni Noe iti daong, aging gana nga nakarwar ni Lot, iti inubrada kakabsat, kasday na ta, handaman lang impatid, handaman lang inkankanan, handaman lang inkaso kakabsat. Day di gundaway, heintid, iti ako. Kastamot lang, kastang panawin kakabsat. Useless gayam kakabsat nga mangmangod kayo, mauawatan kayo, maundengan tayo kakabsat, nga bastitin, ababan ti tiyempo. Adda tayon iti ruangan, iti daytoy nga dakas nga aldaw. Ngum no ti pangusaran tayo palang kakabsat, dayta nga tiyempo. Kas lalatayan ti dati nga routine tayo, kas lalatayan ti dati nga ubraon tayo. Kakabsat kanya iti kunana, agingga. Nga dijin bagay, iti apoy, ti apo nga, patudo iti apoy, nadanunam da nga ro. Sa apoy kakabsat. Hamot nga dijin, kayat iti Diyos, iti nangusaranda. No diket dil, intuloy da dijin kayat da nga, aramidin. Kutkastang kakabsat. Iti mapaspasamak kasa. Kung natatay ti kabsa tayo, itinakdapay nga tiyempuyo iti lasag, kunana, usarin nyo kuman iti pagayatan iti apo. Dayjay ti pangdot kuma iti Diyos kakabsat. Ngam anya iti nangusaranda ditoy, kunana dyan. At ka din nakita tayo ditoy kakabsat nga para kumamot iti panagbasa da, para kumamot yan ti panangimdeng da, para kumamot yan ti panang practice da yan ti pagayatan iti apo awan. Amen? Anya kunana ti kakabsat, puro lang. Kadagidi may bati, puro lang para kaday ti physical, puro lang kakabsat, kaday jay, gun-gun udin ar-ara paapong iti daytoy nga, biyag, day ti makagato kakabsat. Kat daytoy, iti kayat kuma iti Diyos nga liklikan kayong kakabsat. Paraan niya iti bundaway, kunana di kakabsat, ti kabsat ti tatay. Sungarod nga mangmangagan tayo, gundawayan nyo ti panawon, iti panagaramid, iti naimbag, kadagiti al-al daw, dakos da. Isingsingit tayo lang arudin kakabsat, no? Ilumlumeng, ipilpilit tayon kakabsat, no man pa'y mandi kumapay, sikas agkakaptoy, tapos,
hantay pa'y kakabsat nga ikalukaran, hantay pa'y kakabsat nga laanan iti tiyempo, hantayo pa'y kakabsat nga agi pamuspusan, tapno kakabsat makangnud tayo, makaadal tayo, manayunan, makaurnong tayo kakabsat iti pigsa. Gaydi kakabsat iti kayat iti apo gayam. Kunana toy nga usaran tayo kunana iti Roma chapter 13 verse 12 kakabsat. Daytoy iti kayat iti Dios. Nga daytoy kakabsat iti awan no apay nga nairaman da kunana daytoy kakabsat nga napukaw. Nga daytoy kakabsat iti kayat iti apo ko mga maadda kanya tayo. Kunana daytoy kakabsat verse 11. Ket daytoy idinto nga ammo tayo ti panawen nga isu iti oras iti panagring tayon iti turog. Taita ti pannakaisalakan tayo as asidegen. Ngem ididamo anamati tayo. Kakabsat mano nga daras nga nanggan tayo daytoyon nga nayadal kanya tayo. Nanggan tayon nabasa tayon as asidegen. Tanta kakabsat may yulit manin as asidegen. Taapay kakabsat masirsir mata tayo nga rodon, makitkita tayon, sirsirken tayon kakabsat. Iso nga kunana toy, agriin tayon iti turo. Di dati kakabsat na, usaran tayo iti biyag tayo, pangipapaayan tayo ti tiyempo tayo, pangipapaayan tayo ti panawon tayo, haan kuman. No diket di kunana ti kakabsat, usaran tayo kuman iti panakaisalakan, kunana ta asidegen kakabsat. Tirabii lumabasen, ket umasidegen ti bigat. Anya dayti kakabsat, kayat na dito nga saun. Nga, tirabii lumabasen, ket umasidegen ti bigat. Kunana dito kakabsat. Iti kinadapos kakabsat, iti lubong. Kan kanayin tayo nga ibagbaga. Haanin kakabsat nga bumabapay dahi ka. Iti kinakiro, iti sitwasyon tayo kakabsat, haanin nga lumukay. No diket di ko na nangarod pahigpit pay nga, pahigpit, aging ganan dito, ito nga kakabsat, awanin nga totally itiwaya tayo. Iso data di kung kunana dito kakabsat. Iso nga kunana dito, verse 12. Nga agriing iti pannaturog, digi kakabsat kunana to'y, nga aggaraw tayo, agbalaw tayo kakabsat, agaramid tayo iti paraan nga kasla, haanin nga kasla iti dati pa, iti obraan tayo. No diket di kunana dito kakabsat. Verse 12. Iwagsak tayo nga rod dagiti araramid iti sipnget. Ket ikapet tayo iti igam, iti lawag. Anya daydi araramid iti sipnget kakabsat. Daydi nakaturog iti kararwa tayo. Daydi kakabsat awan iti araramiden tayo nga para yan ti kararwa tayo kakabsat. Daydi ibabatay ko iwagsak ko na nahan tayo kung mga ipatugdaytan kakabsat. Iso daydi ko na iti Hebrew chapter 12 verse 1 nga ibabatay dagita pagpanawan tayo dagita ket titarayen tayo nga sangun pagkamkamakan tayo nga rod sa kabsat iti tiyempo iti pitukan tayo kakabsat nga aramiden daydi ko na ti kakabsat nga panagigam iti lawag nga magna tayo ko na nakakabsat iti verse 13 nga si dadayaw akas iti aldaw saan akadagiti unana dita kakabsat aramid iti derrepken sinadako anya day di bagbagana dita kakabsat dagiti para yan ti lasag lang durumbeng nga ruden dumteng nga ruden ti tiyempo kakabsat nga hantay tumot lang mapakinabangan dagitan iso nga kunana imbes nga dayta daytoy kuman kunana agigam anya kadididit baganat ti kakabsat nga agigam sumangsangot tay kakabsat iti nakaro nga labanan tapos iti puwersa tayo iti pigsa tayo iti armas tayo armas silasag anyan to nga rod kakabsat iti pangabak tayo amen iso nga kunana iti ikapwet tayo nga igam didi igam iti lawag nga nya dayta kakabsat iso dayta imbaga na dita verse 14 no diket kuna nakakabsat ikawes yun ni Apo nga Heso Kristo ket di kayo agsagana amay paay iti linalasag tapno kong talen mo dagiti direct
kakabsat, iti ikapit tayo nga arma ni Kristo. DJ kakabsat, ugali, prinsipyo, DJ no kasano kakabsat nga nagidtor ni Apo tayo nga Jesus, kadagidi linakam na, no kasano kakabsat nga naganos, dagidi kakabsat na pasaran na, no kasano na kakabsat nga napno isuna iti, sao iti Apo, kat may sa kakabsat nga, aramatan danto dita, deception, no, pandaraya, kat kasano kakabsat no, awan iti sao iti Diyos, kurang kayo iti kinapudno iti sao iti Diyos. Anyan to nga rin kakabsat iti pangtapat tayo. Share to kakabsat maalinaw tayo tumot lang. Amen? Kat may satay tumot lang nga mangawat. May satay tumot lang nga tumalikod. Nga iso iti kalkalikaguman iti Diablo kakabsat. Kat dita kakabsat, anya kanti mapadasan tayo. Kuna na jay, panang lilaw ni Satanas. Panggigipit ni Satanas kakabsat. Anya pa'y, di, pang-torture ni Satanas. Nabasaan tayo ti Revelation, kunana, addan to may balbalod, addan to may sango kadagijay, pang-pangukuman, kung kunana kakabsat. Anya pa'y, aging gana kunana nga, idatag da kayo to. Itin, pandakatay kung kunana kakabsat. Anya kakabsat iti pigsatay katan. Anya kakabsat iti puwersatay katan. Adangatan, di armas tayo nga ni Kristo. Di biyag, ugali, kababalin, kapanunutan ni Apo nga Jesus. Adangata kanya tayo kakabsat. Nga isong iti, kayat kumaiti Apo. Nga, pangusaran tayo dito. Natda, basit, ababa nga tiyempo. Tapno kakabsat, mapagbaligyan tayo today, jay. Kanya ti kunana kakabsat, no kasano nga nagbaligi ni Kristo. Kas daymut dagijay, magnayan ti, pagnaan na, lakit di kakabsat, daytoy di kunana ti. Usarin tayo dito ababa nga tempo. Sa atay kakabsat, di ba naadal tayo idi na minsan. Hanto nga makapagbaligi dita kunana iti, naganus, winuhaan nga nalunguman. Kat anya kadti kasasaad iti pamati, anya kadti kasasaad iti kararuan ni Kristo kakabsat, mature. Amen? Kat awan tayo pa'y iti dayjay. Isong arod nga daytoy ababa nga tiyempo. Dayjay kuma iti ikawis tayo kuna nakakabsat. Dayjay iplastar tayo dito biyag tayo kakabsat. Wano? Dayjay ifit tayo dayjay biyag tayo kakabsat. Yan ti biyag ni Apo tayo nga. So stop no makapag baligi tayo. Kaday kakabsat iti armas tayo lang. Dayta lang kakabsat iti pwersa tayo. Tapnon kakabsat. Mapagbaligyan tayo nga daeran. Dayta nga dakos nga aldaw. Iso nga rod nga kunanat ti kakabsat. Haanon kuma nga dayjay tarigagay iti lasag. Iti usarin tayo. Wano pangaramatan tayo dayti nga kempo. Nudikit di ko na ikawis tayo ni Kristo. Tapno kakabsat. Dumteng tayo man iti dayta nga aldaw wano haan. Maabot tayo man kakabsat dayta nga aldawon nuhaan. Makapagbaligi tayo kadagijay. Lasaten tayo. Dayta kakabsat, iti kayat gayam iti Apo, nga pangusaran tayo. Iti daytoy ababa nga tiyempo, ababa nga panawin nga natdangay itid na kanya tayo. Kathaan nga kasla kadagijay kakabsat na pukaw. Gapu iti, kinaawan kakabsat iti pamati da, may kadwa kakabsat. Sabali gamin iti nangaramatan da. Wano nang saranda kakabsat iti tiyempo nga inted iti Diyos kuma tapnon sangmun da kakabsat tugunin da dedi ited wano iyaw awat kakabsat iti Diyos nga sakay sa lakanan. So nga kakabsat kuna na ditoy iti mauding nga bersikulo tayo. Efeso chapter 5 verse 15 ken Galatia chapter 6 aging gana iti verse 8. Kakabsat awan iti sabali nga kuna natatay mangawat iti supapak iti aramidon tayo iti imula tayo iti pannagna tayo no di lang si tayo kakabsat kut kuna natoy haan nga mangrabrabak iti Diyos nang nagantay tatay kakabsat no kasano idi isumot lang agpapan kadagitoy kakabsat nga panawin ket kuna nakakabsat kitaan tayo nga rod nga si Annad iti pannag na tayo. Anya dayjay kakabsat. Siguradun tayong kakabsat. Nga ti pangaramatan tayo kuma daytoy ababa nga kempo. Ababa nga tsansa nga ititid iti Diyos para kuma
Yanti, sararwate kakabsat. Kathaanan nga para yanti. Pagrangayan tayo tilasag. Tapno syerto kakabsat, masaganaan tayo day nga aldaw. Nga dakis nga aldaw. Ken, may raman tayo kakabsat. Iti, pan na kayo salakan. Ang nakunana kakabsat, iti agmula, iti lasag. Agapit, iti panagrup sa. Yung iti agmula, kunana di kakabsat, iti espiritu, wuno. Agbyag, gapo kakabsat, para yanti, sararwa. Gapo iti susurot, iti pagayatan, iti espiritu santo kunana dyan. Agapit. Magungunaan, iti biyag nga, agnanayon, iti silong, iti apo. Dita kakabsat, iti sao, iti Diyos, kanya tayo iti dahi nga malam, agyaman na kakabsat, iti yung tayo nga, panagdunod dawat kakabsat, nga agdumog kayo, maminsan tayo kakabsat, nga agyaman tayo iti apo, kadag iti sasauna kakabsat, nga intay nga, nangagan. Kaya't dawatin tayo kakabsat, kini brother nga Alex, tayo, sunat yung mangidalan kanya tayo. Idumog kaya kakabsat, agitwal ulo tayo. Kain ka man ako Diyos. Agyaman ako ito kinaman pagpapagos sa bata. Apo, agyaman kami man ang Apo Diyos. Itinalapas na arali din ita. Tutulungan na kami Apo. Nanyaman Apo Diyos, dalipi lang niya niya Apo Diyos. Amo ko Lord niya, ipalpalatak mo Apo Diyos, yung ipagpakaamon pala kami o Lord God. Nangyarigiti, pagayatam Apo Diyos, takba nga, dumten Apo Diyos, ispanang pala. At agyaman kami unay o Diyos na kadagito yung ayat nga kakabsat mo may man ang ginakanan niyo, O Lord, tatlong kasta ako. Kapigsain da, Apo Diyos, iti. Akin unag, Apo Diyos, nga kinatao mi babayan, Apo Diyos, kadagito na santo ang sasaw. Alawin, O Diyos, agyamang kam unay. Awan, Apo Diyos, iti mabalin mi, Apo, na awan ka. Dawatin mi kadiyo, Apo Diyos, iti santo nga espiritum, na iso, Apo Diyos, akang kanayan mi iti mga mangipal palagip, Apo Diyos. Kadagito pagyatam, Apo Diyos, tatlong kasta ako. Sige, ti, kalaban mi, Apo Diyos, kat hantang agbalay, iti kadakan. Tulungan na kanyo, Apo Diyos. Dagiti nangigan mi, Apo, itukit mo, Apo Diyos, iti kauntan ti puso mi. Nga iso, Apo Diyos, ipagbiyadan mi, iti na espiritu na, Apo Diyos. Agyamang kamunay, Apo Diyos, wawen na kami, Apo Diyos, kadagiti na santang nasasaon. Apo, tulungan na kami kadiyo, Apo Diyos. Isagana na kami, Apo, kadagiti dumdum sa nga pasama ka, Apo Diyos. Sa amor mi, O Lord God, na asuyagan, Apo, ito kami. Agyaman kami una, O Diyos, kadagiti Apo, tilagawatan ni, sinatan mo, Diyos. Kakabsat, saklay nga din ang sisyo na tayo, ipalagis ko sa kita